Tam sim no ces tab tom haus lub qe tag ces yuav npaj rhaub tshuaj, hlab kub tshuaj rau kuv npaj haus. Qhib tau kiag lawm lauj. Kuv npaj tab tom haus tshuaj na. Me ntxhais, ua koj tsaug es koj muab tshuaj rau kuv haus. Kuv muab cov tshuaj muab ntuj plab no ces me nyab xa ib qho pub kuv haus peb kuv puas zoo. Kuv qhov ncauj iab iab tau muaj ib hlis ob hlis no kuv cim qhov ncauj iab qhi li. Thiab yeej zoo tag kuv muab cov tshuaj los muab los noj tas nag hmo los rau hnub no ces qhov ncauj kheev qhov iab xyov yog kuv tsib pawg npaum cas. Mas koj haus tshuaj tau ib ntus no puas kheev me ntsis os? Twb kheev ces kav tsij haus kiag pob koj rau kom thiaj zoo tu qab os. Yog haus qhov no tas ces nyaj yuav zoo li os. Ua koj tsaug na, koj tseem muab koj no ntxiv thiab os. Tsis ua cas li os. Yog kuv twb tsis tsaug zog kiag, haus tas ces kuv twb cia li tsaug zog ho kuv cia li nquag li ntag ho. Ces muab pob no haus ntxiv tas ces nyaj muab zoo xwb os. Hmoob kuab tshuaj sab kuab, sab kuab zoo sab haus, cus sab nraud.